Et coucou tout le monde, j'espère que vous allez bien. On se retrouve aujourd'hui pour un nouvel unboxing avec la société VIP et Cross Stitch. Donc, je prends mon petit carnet. Hop là, je fais tout tomber, sinon c'est pas marrant. Ça part à la poubelle. Hop. Alors. Hop. Donc, ma prise de contact a été faite le 22 juillet. Ma réponse a été validée le 2 août. J'ai eu un budget de 22 euros. J'ai 1, 2, 3, 4. J'ai 5 produits à vous présenter. Le colis a été envoyé le 2 août et j'ai reçu tout ça le 11 août. Donc voilà. Alors, je garde ça sous les yeux. Donc, c'est parti. Je prends au hasard, enfin au hasard. Alors, j'ai repris un lot de 3 organisateurs de fils, ce qui est très pratique, puisqu'ils vont jusqu'à... Hop là, ça me gratte. Jusqu'à 111. Donc ça, c'est plutôt cool. Vous voyez? Hop, ici. Alors par contre, je crois que j'avais demandé du vert. J'ai eu du rose. Bon, c'est pas grave. C'est pas grave, c'est pas grave. Alors là, j'ai mis les écouteurs. J'espère que du coup, au niveau du son, ça va aller pour vous. Puisque en arrière-plan, j'ai la musique. Alors, le lot des 3 organisateurs donc sur la boutique de VIP Cross Stitch, j'ai payé ça, enfin j'ai eu ça à 3,91 € au moment de ma sélection. Ensuite, je vais garder mes lettres pour la fin. J'ai pris ceci. Hop. Alors, ça c'est un kit de point de croix. Donc dedans, ça vient de la société Spring. Alors à l'intérieur, on y retrouve un enfil aiguille, des espèces de pansements thermocollants. Ça je le laisse, je vous le dis que j'en ai d'autres ouverts. Mais j'étais plus intéressée par ça en fait. Le coup de fil. Bon, la couleur... Bon, le truc il est pété. Bon. Ça a l'air de couper. Bon, écoutez, on va essayer ça là-dessus. Hein. Ah ouais, ça coupe de ouf. Parfait. Hop, je remets ça là-dedans. Hop. Ah, pardon, il y avait une guêpe. Vous m'avez entendu flipper en plat direct. Hop. Alors, ce petit kit était au prix de 1,20 € sur la boutique VIP Cross Stitch. Ensuite, j'ai pris ceci. Hop là. Des pinces multicolores pour mettre sur les toiles. Tout ce qui est de plus basique. Mais ça, je vais m'en servir. Ça, c'est sûr et certain. Hop. Donc, ici, on retrouve la référence. Ce qui est de marquer la quantité. Non. Mais bon, voilà. Moi, les couleurs, après, je m'en fous un peu. Alors, donc, le lot de petites pinces multicolores. Donc, 20 pièces à 2,14 €. Voilà. Ensuite, j'ai pris ceci. Pareil. Ça va me servir pour les toiles. Hop. Oui. C'est du plastique. Mais ça va être génial. Hop. On retrouve la référence. Hop. Voilà. Alors, le petit lot. Donc, des 2 pinces bleues, elles étaient à 71 centimes.
Et donc, hop là, le meilleur pour la fin. Tadam! Une jolie toile. Alors, attendez. Je pousse un peu tout ce qu'il y a sur le bureau. Donc, on retrouve ici la référence de la toile, que c'est une 11 CT. Voilà. Les fils. Et la toile. Et ça, je le garde. Alors, ici, nous avons le toolkit de base avec un cerf ou un cerf, avec à l'intérieur en fil aiguille, 5 aiguilles, le pompon et l'anneau qui sert à rien. Voilà. Alors, je vais vous montrer l'illustration. Voilà, regardez-moi cette beauté. Elle est juste trop belle. Il y a une collection pardon, comme ça. Franchement, c'est un régal. Donc sur le patron, on retrouve donc la référence. Elle fait 50 par 65 et elle fait 191 points sur 256. Ici, on retrouve les instructions pour faire le point de croix. Et ici, je ne vais pas avoir assez de place pour vous montrer. Hop, je vais essayer de faire comme ça. Voilà, ici on retrouve le patron qui est plutôt pas mal. Alors, c'est bloc et bien sûr, c'est confetti. Mais regardez-moi cette beauté, franchement. Hop. Donc, cette toile a 44 couleurs que vous retrouvez ici avec sa fiche. Son illustration. Le patron est plutôt pas mal. Il a pas bavé. Bon, juste un peu là, mais bon, c'est pas méchant. Ici, grosse zone confetti. Ici, je dirais zone bloc. Mais ouais, non, elle va être juste incroyable cette toile. Hop, donc le patron est juste parfait. On retrouve donc ici, hop, ça c'est les fils que je vais vous montrer tout à l'heure. Et tout se casse la gueule, c'est cool. Et ici, on retrouve la toile. Regardez comment c'est beau. Il n'y a rien à dire. Elle est surjetée. Donc sur les 4 côtés. Ça va à la poubelle. Hop, hop. C'est le chantier sur le bureau de Nel. Non, c'est beau. Et c'est du 11 CT. Donc je vais m'éclater là-dessus. Celle-ci, elle sera faite prochainement, ça c'est sûr. Non, c'est beau. Regardez-moi les impressions, franchement. Bon, la toile, elle pue un peu. Mais bon. Il n'y a pas l'air d'avoir de décalage. Non, c'est beau. C'est très très beau. Regardez. Hop. Elle est pas belle? Franchement. Ensuite, le fil. Hop, je vous remets. Hop là. Pardon pour le bruit. Donc, ici, on retrouve la référence, pardon, ici, la toile. Alors, regardez ce bleu. Alors vous le voyez un peu vert. Voilà, c'est un... Ouais, c'est le 3846. Hop. Allez, fais-moi le focus là. Ah, t'as pas envie. Bon, ok. Non, c'est beau. Ensuite, là, il y a 2 bleus marines. Je crois que va être le... Ah non, c'est le 939. Voilà, j'en ai 2.
Et j'ai 2 tresses de 310. Allez, 310, 310, 310. C'est du noir. Voilà. Ensuite, on passe aux couleurs. Il y a ce qu'il faut. Je peux vous dire que je sens qu'il y a du bois. Donc, hop. Première, enfin la deuxième cartonnette du coup. Et regardez ça. Je vais vous mettre un peu plus de lumière pour que vous voyez un peu plus la clarté des fils. Du vert, du bleu. Il est beau celui-ci. Hop, pardon, ça me gratte le pied. Un autre bleu turquoise. Non, non, franchement, elle va être superbe cette toile. Donc ça, c'est la première, enfin la deuxième du coup cartonnette, de 37 à 44. Et donc la première toile, enfin toile, Mélanie, tu t'es dit des bêtises. Hop, regardez-moi ce panel de couleurs. Ah, le jaune, il est pétant. Oh là là, c'est beau. Voilà les deux oranges là. Ouais, non, c'est beau. Il n'y a rien à dire. Et ensuite, hop. Dégage-toi. Hop là. Et ici, couleur de 19 à 36, pardon. Regardez. Franchement, c'est beau. C'est très très beau. Hop. Hop. Donc, cette toile, elle était au prix au moment de ma sélection. Alors moi, je l'ai appelée toile femme cheveux verts en 11, c'était 50,65 en estampé. Elle était au prix de 13,16 € au moment de ma sélection. Donc, je range tout ça et je reviens vers vous tout de suite. Donc, il est temps pour moi de remercier donc la boutique VIP Cross Stitch pour ce joli partenariat. Merci, merci, merci. Tout ce que j'ai pris, ça va me servir, ça c'est sûr certain. Déjà, ça va aller avec la toile. 44 fils, donc forcément, je vais avoir besoin de 2 barquettes. Ça, c'est la même chose, je vais m'en servir. Je remettrai en lien tous mes produits donc sélectionnés dans cette collaboration. N'hésitez pas à aller jeter un œil à cette boutique. J'ai aussi également un code promo que je vous mettrai ici, enfin en début et en fin de vidéo comme je fais d'habitude, et en barre d'infos. Voilà, et bah écoutez, moi je vous dis à très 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 vite dans une prochaine vidéo. Si mes articles vous ont plu, n'hésitez pas à aller jeter un œil et vous servir du code promo, ça peut toujours vous servir. Je crois que j'ai 7% à vous proposer. Donc voilà, et bah écoutez, moi je vous dis à très vite et en attendant, prenez soin de vous. Ciao!